Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Enteng, anya day ta insangpet mo. Nagpintas abilik ngam agkukurot mat. Ay, parot da ito'y anak kitak iji kalsada. Ada nga min donor ti payak na. Agasak ta ka asimat. Ay, naamaw day ta parot. Mabisin samat. Ikak man iti saba, no kanan na. Ay, kasla agsaksakit. Wait. Ala, ingka mangala, tapadasam nga pakanan iti saba. Ay, mabiit lang nga rod Tay nakalaan ijay kusina. Ay, anya nga ta tinapasamak mat iti daytoy aparot. Binarsak da nga ta, iso anadang ranti payak na. Ay. Ato yan ti saba. Parot. Mangan kan, wan. Ay, da. Ay, mangan panang. Unaklakit din no saan amangan ta agkukurot. Gumatangak man iti bagas kagawad. Awan nga minan ti ilutok akanen may. Mano ka di akilo ti katangam. 5 laeng akilaw kagawad. Isulaeng ti anayon ti kwartak. Ay no kaya mo akit ipautang mau ti daduma. Day talaang mabayadam ti alaem Tabas ti lakok ita abagas. No ipautang ko ken ka, awanin ati magatang ti umay gumatang. Halangarod kagawad. Umayak tumanen gumatang no makadiskartiak iti higatang kaw. Alanga raw ta mangitimbangak iti gatangam. Ay, madamag ko man kagawad. Awan ka di tinaysarong dito'y aparot. Parot. Ay, awan mo. Akin parot ka, day. Parot ti anak ko, kagawad. Di na gamin pinakpakan ta dinusa na. Apay dinusa na ti parot ako nam. Ay nagpintasen aparot, Enteng. Agam apay nga adda sugat ti payak na. Ay, anya nga taaya ti pangagas ko. Wait. Kita amdi agas ti sugat no adapay na batay. Agasan man nakaasimad day taparot. Ay, ikargampay nga ron iti tangkal. Tapno maagasan kat sana pumanaw. Adamot kanon na nga ikabil ko iti tangkal. Ay sige, ibulos inton maimbagan. Ay, imbag tasaan natukol ti payak na. Ay, agdara pa'y laang numasagid. Ay uno, ipanmulangan iti veterinaryo iji ili tapno siguradaw. Ay, wen. Ay, rumarak mo't lang itang aldaw. Taadamapan ko alaan ijay ili. Ay, mayat ko mano ada ni Kwarog. Taisot pagluganak amapan ijay ili. Ang awan pa'y mag. No ngamin adda mangeg na asaw ketuladan wano ulitan ti paraot. Di ko binarsak na. Apay binarsak na ako nam. No inulit na laeng matisaaw. Ulit-ulitan ngamin ti parot amang ibagbagaan. Nagtakaw ka! Apay, nagtakaw ka, day. Nangala iti kwarta iti wallet kaw. Imbaga ti kabsat na nagtakaw ka. Isumat ti sang kaulit ti parot kagawad. Ay, awan nga rod ati ilimod day ta aparaw. Buwan kagawad. Narurod jamay sa binarsak na. Apay pinpinda makitkitain na kiti kay kayaw sika, Fay. Birbiro kak manjay parot may kabadaw. Pimanaw nga main. Paliwawang nga rod day ta aparot. Apay pimanaw. Di na nga min pinakan. Kan binarsak na pa ikabadaw. Ayawan na nga rod. Nubar sa akin da. Sana pa kanan Pumanaw tama pa nagbirok iti kanan na. Iso nga ron akit kita. Bareng nagaapon ka iti kay kayo iti asidag. Kahit imbaga no kaya napaytag suble iti balayaw. Di na nga tamalipatan ti panang barsak da kenkwana. Dahil tatisan ko amasumbatan. Tasan tayo mga amo ti kapanunutan ti pilay. Ay, naipaagas mo ka din ti parot, banang. Ay, wen, Inteng.
Simmaranta pa'y tibilit, manipod nangan kan na agasan. Ay, sino nga tati akin kuka iti daytoy aparot? Ay, ibagadan to kat at tinakaw ta. Saan tamat at tinakaw? Santa Mata Tinakaw! Santa Mata Tinakaw! Ha? Ha? Na. Tinulad na ti imbagam inteng. Ay. Naglaeng. Enting! Ay, naglaing ka na parot. Ay, naglaing ka nga sao. Imala ka kanyak analaing a kapitan. Ay na, ray out na ito abilit inteng. Makaparagsak. Nala daw ka, may tama pa nagiwayway, pare. Ewan paray, ada pa'y ngamin inaramid ka. Nay, kanya rito nagtayab ngayon may nagbatay di tabagan, pare. Tay man napidot may kan impaagas mi aparot. Impagas. Apay, agsaksakay, pare. Saan ka di akasking ka nalay nga kapitan? Nalay nga kapitan! Pare. Nalay nga kapitan! Pare! Agsaw ti bilit, pare. Inuli na timbagat. Ewan na. Apay, sinuruam ka di, pare. Nungay ada mangibaga, alanggong abadaw. Langgong nga badong! Na! Langgong nga badong! Yay! Nagalasay. Ay, surong kon. Surun kon! Inulan na. Surun kon! Ay, nagalaskan. Binarsak kanton, nay. Pare. Nagalaskan! Binarsak kanton! Pare! Na, Nagalaskan! Binarsak kanton! Pare! Ha? Na! Ay, marikwanang. Adaman na tiliw ni inteng aparot analaing nga agsao. Makasao ayamot ti parot, maray. Kunak no palabas laeng iti pelikula ti agsao aparot. Ay saan man, Maray. Numan pa'y saan akas iti tao ti panagsao na. Matulad na, no anya ti manggag na nga imbagam. Agpay sugaro ti kunada analay nga agtulad iti sao ti parot. Ay, wan, Maray. No adda ni Marituyang, sigurado amaray-ray aw kumamahit. Aguray ka man gayam, maray. Natiliw ko namsa. Malagip ka. Agsapsapol gayam ni Fe iti mapukpukaw aparot da. Binarsaksakan nga medyo may nga anak na. Isuan nagtalaw di paraw. Isumot lagayam nga adda sugat iti payak ti parot. Ay, impan ko pa'y iti veterinarian, takaasi jay parot. ay, panawan na ka pa'y pare badong. Mga mabarsak mo pa'y ti parot ko. Saan mo abarbarsakin ah? Saan mo barbarsakin? Saan mo barbarsakin? Oh. Patuluyan min pare. Ing kami ni tinapintas aparot ka. Ing kami! Napintas sa parot ko! Napintas sa parot ko! Ay, sinalbag aparot ay. Makita ka kumangagmay-may sa tapisitin ka. Nagalasin ti bagbaga na. Nagalasak ka kanan. Ay, danto aldaw mo aparot ah. Barsakin kantaw nung makita ka ngagmay-may sa. Tulad ka, bilay. Kaano ka di asumangpot ni Tuyang mao ka ba dong? Ay, jak man na mo maray. Nang lipat san ni tuyang ka. Sumangpot to ka ba dong? Ay, gumata ka man iti sardinas. Ay, sunti anusak asidain. Agluto ka ano kayat mo ti agsiday tinaimas. Nabanuga nga raw, da naggapo iti panggag. Haginanak mampay maray. Iso ka di akas la stress ka ita. Hadda nga min basit aparswa, anak kay stresak maray. Anya day tabasit aparswa? Apay ta na stress ka ako nam. Ay, saan kun nga ibagbaga. Tad adda maestresa. Simurot mo't gayam kan kaday taparot. Kunak no nagawidan ija naggapuan na. Saan ko mga subsublin at makaparayaw? Idi imbaga ni pare badong anagalas ket tinulad na. Imbaga nakit din anagalas kano ni pare badong. Imbag tasaan anasuron ni Pari Badong. Masuron to pa, di impanaw ko ti parot. Ay, makakatawa ak numaminsan iti kinadagulit ti belet. Tuladan na amin na mangag na ama ibaga. Idi nangag naman ang timbaga ni pare badong
nagalas, barsakan kan. Insilpok mo ti paribadong. Ay, inulit naman ti nagsaot ti bilit. Ay, nagalas kan, barsakan kan, paribadong kuna na. Ay, naglokon, aparot. Anya nga tatay ko na ni kabadong abasit aparso naka-estresan na. Na, basit aparswa, kunam? Wen ka now. Maditiro pa na itay ngay magimatang iti sardinas asidaon na kanaw. Na, amangan mo't no jay parot ti dakdakamaten na. Tatinulad ka no jay parot ti panagsasaod akan ni Inteng. Anya aya ti tinulad kan imbaga ti paraw. Ay, kastoy ka no, mare. Nagalaskan, binarsak kan tupay, paribadong. Ay, kasta ka no. Jak pay nakagngag iti agsao aparot maray. Napintas ka di day ta aparot. Ay, napintas, marikwanang. Kunak nga ron no nagsublin iti naggapuan na. Ang nimot inting gayam ti sinurutan na anapan nagwayway itinuang. Nadamag mo ka din nga daim paagas damari ba ng aparot. Taada sugat ti payak na. No kasta, nagkamang ije balayda, idi nagtalaw kagawad. Jak ammo no iso dayjay. Ngam ko na ni Maribanang analaing kanong agtulat iti sao no mangeg na. Kasta jay parot may kagawad. Inak man ije balayda, kapitan. Padasam ati mapan. Bigbigam no iso ti kunkunam aparot tiyaw. Mapanak itamat laang kagawad. Inka bareng adada iji balayda ta Domingo mat ita. Umayak man, kapitan, kapitana. Nay, itaman pa nga imay ka dito balay, may? Ay, nadamag ko nga da si Mangbay dito'y aparot, kapitana. Nakitak nga iso jay timbayab. Apay pimanaw ije balayaw. Ken apay nga dasugat iti payak na. Iso siguro apay manaw tarinanggasan nyo niya. Ay, binarsak laang mat ti ubeng, ken natamaan matan, kapitan. Ay madi adang rante kasta ababasit abilit nadlaw mo ka di nga edi imay ka ket ti mayab apin manaw. Anya ti kayat yu asawan, kapitan. Kabuteng na kayon sa. Uray niya sumangput iji balayo Ikanyo pa iti gundaway na nga agampayag ken agalate. Iso ka diti parot yo ti adda iji balayda Maribanang. Isaw kagawad. Timayab apim manaw idi nakita nak. Kuna ni kapitan nga agsublinto kanaw. Bayan pay kanaw nga agaliwak sa ijaparot. Uray gayam bilay ket agpasugnod no madangran. Dayjay tuma nga ubing. Napanakit din binarsa. Kapay naman pare, agturong ka di tatapaw tito raw. Kasapulak ti lanot ti ratan paray. Da pangaramata. Masapul mapanak ijay tapaw ti turod. Daratan di jay. Ada mga agpaiso jay. Ngam kabubutang mata iti mga to tirangkis ti ayan na. Basit la kamalim. Matinagan iti bangir arangkis. Sapay nakangat nga to. Ay, aginayad ka paray. Kasapula mga may. Adakon dito yung rabaw ti turod. Masapul nga inayaday. Tama nga may kalisak di tabange. Nga to adiraas dita. Sapay batumay. Rangkis unay. Halibot kantik ka. Ay, umulit na niti sagak. Masiglangan na tira na matutoy pagkapkapitak. Matinagak di tayo. Matinagak laki di baba. Ay, tulong! Tulong, badang! Arayatin niyo, badang! Arayatin niyo, badang! Tulong! Arayatin niyo, badang! Sinalbag, si kapay aparo, timbay di tayo. May ditoy! Ano kapay amabarsak kita? Kabarsak! Ang nangabitak itibigad. Bigad! Ay, tulong, arayat, badang! Arayat! Badang!
Ay, sumuga na tayo na pintas aparo. Ay, umay ka dito, ayan ka, nga palpalinong itinwang. Oh. Ay, nagdagsan. Help! Arayat! Badong! Tulong! Arayat! Badong! Adya! Kasapulan nga tani pare badong te help? Intan ijita po ti Torod, darasinta. Tulong! Arayat! Badong! Ay, matanawak ni pare badong akong kumpet ititiran na bataw. Asus! Basit la kamalinan, matinagan, kit marungrong do iji baba. Tulong! Arayat! Badong! Help! In English na ba ya? Talagang Englishin na ito. Aparo. Ay imbag taawit ko na ito italiti inuang ko. Iso ti usare ko na pagkaptan ni Badong nga umuli. Umuli! Anday tanti pagkaptam atalay pare. Umulikan. Impagud kon itidakil apuon tiratan. Umulikan! Babanti tali. Umulikan! Paglaki din tanda ka, paray. Kanibos sa anak ko man, guys. Awan pa ni tuyang ko dito. God! God! Anya ako. Ay, agyaman kakidi ka ni Parot pare. Imay na ulit-ulitan ti. Tulong! Arayat! Badong! Badong! Ay, Parot. Saan ka nadangran? Thank you, napintas sa Parot. Thank you! Napintas sa parot! Ay, kabaranggayan! Uray basit aparswa, makatulong da. Iso asaantay adangran ida. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kan iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanga.